O apo nga apo mi, iti sa kalubungan makita ti kinatanok mo, dumanon sa dilangit ti panakaydaydayaw mo. O apo nga apo mi, makita ti kinadayag mo, iti sa kalubungan. Ti kinasanta tuy daga, tiranya gijay langit, ti sayang buseng ialdaw, ti tala ti rabi, tuy lubungan na pinras, Apo Diyos agyaman kam, ikinadungo ti balay, naganaken kakabsat, ganaet ket agayem, ti panagsisinakin, ti ayat ti panagbiag, Apo Diyos agyaman kam. Ti bungoy anak Christian Juan, suruten na ni Jesus, ti kararwa pasantuena, tapno maitano ka, nagbaligit iglasyam, Apo Diyos agyaman kam. Ti kapagka nasagod mo, O Diyos ikamet laeng, tinayin siriban nga ayat mo, maiparang ken Jesus. Bendisyon anawadwad, Apo Diyos agyaman kam. Amen. Manangaasi, managayat, ken managparabor unay a Diyos, na imbag abigat mo Apo, dumatag, sumango, ken kumamang kami manen ken ka, iti daytoy ng agsapa, iti likudan ti amin apakaseknan mi iti biyag. Wen Apo balon mi ita amin nga danag, bannog, rigat, ken dadumapay aparikot iti napalabas alawas. Ngem iti daytoy akan ito, dawaten mi nga tulungan na kami, kadwaen ken katugawen na kami, tapno abaken amin dagitoy apakararibukan mi, ti ayat nga agapulaeng ken ka o Apo. Bendisyonam amin nga adda ditoy sanktuaryum ita, agraman dagiti kapamilya ken kapamadsyan mi, nga kadwami ita kanito, babaen ti online streaming ti Central United Methodist Church. Kastamet dagiti pamilya nga irepresentar ti tunggal maysa kada kami. Bakuden na kami iti maysa pamati, lukatam dagiti puspuso ken panpanunot mi nga umawat manen iti taraon ti biag ken kararwami.
Agrag-o ken agdaydayaw kami ken ka o Apo saan laeng nga babaen kadagiti sarita mi ngem uray pay ken nang urura unay babaen ti panpanunot ken araramid mi. Dagitoy amin Apo ti dawat mi tinagan ni Jesus nga gayem kabsat ken mangisalakan mi. Amen. Tenggemo Apo, tenggem dawat mi, ipangag mo kadi, ar-araw mi. Agbabawi kayo nga rod, ket agsubli kay ti Diyos, tapno pakawanen na dagiti basbasolyo, no aramiden nyo daytoy. Kakabsat ken Kristo, maawis kayo nga agparintumeng dagiti kabailan na bayat ti sangkamaysa tayo nga dumawat ti pamakawan ni Apo Dios bayat itinatal na atukar. Agkararag tayo, kas tagapagtawid ti Diyos, umaymi iyuman dagiti basol mi, dakis nga aramid ken kinakurang ti pamati mi, umay kami nga daan iti tarigagay ang mapabaru ti puso mi, nasantuan nga Apo, bigbigin mi ang masansan nga agbibiyag kami, asaan mi kuma alaksiden ti misteryo ti kinataom. Oray, mapaneknekan mi iti kinapudnom, nagtalek kami iti bukod mi apagayatan. Naturay kami nga mangawat iti ayat nga inyet nagmo babaen ken Hesu Kristo ang makipagnaed kada kami. Saan mi a pinagbiagan no kasano ti kinaimnas ti namarswa, manubot ken agnanayon ang mangsustinir. Saan mi a pinagbiagan ti kinaayat ti komunidad, at arigagay kada kami a pinarswam. Pakawanen na kami, kararagmi at tulungan na kam, amang ted ti testimonya ti ayat mo. Amen. Amen. Umasidega ken kaapu, itabaru kung moag sanggerang, yawat mo kadin, day tatakyan, ket di tapos sumahinanaan. Ket di tapos sumaginganaan. Dawatin tayo iti kinaimbag dagiti ushers tayo para iti panagurnong kadagiti sagot nga agpaay iti pannakamentenar ti iglesia tayo.
Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Good morning! Agyaman tayo, kay na po Diyos, ti agtultuloy nga panakikaadda na tayo, kas may isang iglesia, dito'y Central United Methodist Church, dito'y Ilocano Service, ket kidawik man, no, dadagiti cellphone nyo, ket pakishare and post nyo man, iti link tayo sa puli nyo ti Central United Methodist Church. Ken kastamet, nga kablawan tayo, dagiti adda iti live streaming ti Central United Methodist Church, dagiti kakabsat tayo nga kailokanwan, kadagiti na duma-duma nga luglugar saan laing dito'y pagilian tayo, ken kastamet kadagiti daduma pa nga nasyon nga manakadwa tayo iti daytoy nga agsapa. Kakabsat kayat kuman nga bigbigin ti presensya dagiti kakabsat tayo nga naggapupay di Gaddanan United Methodist Church, Gaddanan San Mateo Isabela, ni kabsat nga Jacqueline ken Kevin Del Rosario. Kidawik man ti panagtakdiryo, ayan, nagyamang kami, iti kaaddayo, iti iglesia tayo, dito ay Central United Methodist Church. Ken kastamet nga bigbigin tayo, ti kaadda, iti katukayok ni Genesis Alcaide. Ayan, kidawik man di panagtakdir na, ayan, taga Gaddanan met iso na, nga maysa kadagiti leader tayo, ije Qatar United Methodist Church, ije Qatar, ket into no rabii, agawid iso na, nga agsubli, ije trabaho na, ije Qatar, tilasod nga tallo, nga Domingo, nga bakasyon na met, ije Isabela, gyaman kami, ti kaadana ket kunak kanya na umay ka mamet kuya may ka bumisita met isoda dagiti nang bisita kanyami idi kinomisyon mi dagiti daddo mga papastor ije Qatar ken ije UAE agyaman kami kabsat nga Genesis ket ipaabot mo ti tultuloy nga panangikarkararag mi met ti ministeryo yo ijay Qatar no mampay ada dagiti madama ti gubat ijay ana no mampay ada dagiti peggad ket dawat mi nga ni Apo Dios ti mangsalwad kada kayo. Ken kastamet kakabsat nga kablaawan tayo man dagiti agkasangay dapat dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas na kakabsat wenno dapat dagiti bisita tayo kidawik man ti panagtakdiryo kakabsat no angko kayo nga nabigbig dispensaring nyo, ket giyaman kami unay, ti Ilocano Service, ket giyaman kami, iti presensya yo, iti daytoy nga kanito. Ken kastamet, kini wedding anniversary, da Kuya Elmer, ken Milagros Lacerna, into no 3, ket giyaman kami, iti panakadanon nyo manen ti may isang atawen kas may isang agasawa. Kaya tagtultuloy nga bendisyon na kayo met ni Apo Diyos. Kaya kastamet kakabsat nga daytoy nga Domingo iti maudi nga Domingo iti conference year 25 to 26. Kaya kidawik man ti delegates tayo nga ti Central United Methodist Church may isa kadagito pat ken nga delegado tayo ket kidawin tayo ni fiscal tapno mangtedmet ti basit nga padamag no kasanya ti napasamak ijay liplip pass nga annual conference iti Philippine Annual Conference idi napalabas nga 26 to 29 fiscal. Naimbag nga bigat kada tayo amin kakabsat, maragsakan ak launay ket may daydayaw launay ni Apo Dios iti nabalaygan nga panakaangay iti 115th session iti Philippines Annual Conference. Ket gyaman tayo kini Apo Dios nabalaygan met nga na-retain dagiti workers tayo ni Reverend Carlos Onilia, kas administrative pastor tayo ken English pastor. Of course, tingingutan tayo nga pastor, Reverend Genesis Galanza,
para iti Ilocano, ni Reverend Jojo or Felipe Bautista ti Tagalog, ni Reverend Joey Cunanan para iti Vesper Service, ken ti Diaconessa tayo met ni Diaconessa Medi Galanza. Kaya tultuloy nga commitment met pastor kadagiti workers tayo iti panakikay kay sami kada kayo iti daytoy partnership tayo ti ministry ti Central Church. May kadua ka kabsat maragsakan akmat nga mangi padamag kada kayo nga iti forthcoming General Conference iti United Methodist Church iti United States ni Pastor Onilia ti administrative pastor tayo ti elected clergy nga mangi-represent iti Philippines Annual Conference. Kaya't kastamat kakabsat nga naikan kami met ang Tigundaway, kada tayo dito'y members ti Ilocano Service, ni Judge Larida elected as Principal Delegate para iti Philippines Regional Conference. Ag-transition tayo kakabsat from Philippines Central Conference to Philippines Regional Conference. Ket isu daytoy milestone daytoy nga umaangay nga regional conference into no 2028 ket ti principal delegate tayo maysa kadagiti principal delegates tayo ni Judge Larida ket da kami met ken ni kabsat nga Noel Panganiban ket na elect met nga alternate delegates iti Philippines Regional Conference. May katlo kakabsat na aprubaran and we praise and thank God na-aprobaran ti Philippines Annual Conference iti incorporation kakabsat iti Central UMC Property Management and Development Incorporated. Daytoy iti kumpanya nga ibuangay tayo nga mang-manage iti daytoy makikita tayon nga multi-purpose building kan commercial building nga ipatpatakder tayo. May kaupat kakabsat kaya't kumat nga ipadamag kada kayo nga na-aprobaran met kakabsat as a full-fledged district iti Batangas. Kaya't we are very proud and we are very grateful tagamin the first elected district superintendent ti Batangas ket nagapo dito'y Central Church ni Pastor Nugget Aquino. So they are now one district, very helpful for them kasi kakabsat, the distance nung umay dagat attend iti district activities talaga nga medyo challenging kadakwada. Ngayon magtultuloy nga isupport tayo kakabsat as our mission church iti Rosario UMC Ijay Batangas. So all help coming from us, itultuloy tayo latamet kakabsat ti panang support tayo pay kanyada. And lastly kakabsat, DJ naangay tayo idi last year nga lay servant conference as part of the program of the lay servant ministry. Ini-launch tayo idi last year DJ Laity Servant Academy. Kaya't na-approve met ten kakabsat, roll out tayon iti classes. So nga, if you are interested to enroll in the Laity Servant Academy to be certified lay servant ministers of the United Methodist Church, you please take this opportunity ta libre kakabsat ito first batch of lady servants nga graduate libre pa iti enrollment tayo. So maki-coordinate kayo kanya kakabsat no interested kayo nga ag-enroll iti daytoy nga Lady Servant Academy courses. May daydayaw ni Apo Dios kakabsat ket agyaman na kiti agtultuloy nga panakikaaddayo, presensyayo, karkararagyo para iti iglesia ken ti buong komperensya tayo. Thank you, Pastor. Yaman na piskal. Kaya kastamet nga inayon ko nga ni Pastor Joey Cunanan, kaya may samat nga napili nga principal delegates tayo iti Philippine General Conference ti clergy. Kaya alternate nakmat, kaya kastamet ken ni Medi, lay delegate, kas may isang alternate. Kakabsat, maawis kayo nga into no 14, lagi ti amin nga leaders tayo, ti council, lagi ti committees and boards and organization, ket isu ti installation tayo into no sumaruno nga Domingo, ay into no 14,
14 may kadwa nga Domingo iti June iso iti installation dagiti amin nga leaders and officers. So kidawek dagiti amin nga officer iti timpuyog, ti choir, malaksid ti choir, tada ngamin ti separate da gapu ti aramid damat. So maawis kayo amin nga leaders nga napili iti daytoy nga sumarunong nga komperensya annual. Ken kastamet into no 20 isumet iti Church Council Planning Session tayo. Ket into no 21 isu ti Father's Day. So amin nga amma maawis kayo, hang kayo nga mapukpukaw iti daytoy nga naisingsingayan nga aldaw ti panakabigbig kadagiti amin nga amma. Ken kastamet ti program and budget hearing tayo ket into no 27. So maawis kayo amin kakabsat iti daytoy nga aramid ket sapay la kumatag tultuloy tayo nga suportaan ket no kasano tayo nga sinuportaan dagiti aramid tayo ti iglesia tinaglabas nga komperensya annual ket kararag ken kiddaw mi kas pastoryo ministerial team ti agtultuloy nga pannakipasetyo ken maudi kakabsat kayat kumet nga makipagrik na tayo ti ipapanaw ni kabsat nga Miriam Ruth Miranda Dugay Tugawen, dati nga Ilocano members ditoy ket nga taga Bayumbong Nueva Vizcaya ket kinidaw da ti pastor ti Ilocano the service tayo into no bigat ti rabii ken ti Tuesday sakbay ti cremation na ket mangitidak iti service kanyada ket so ken kastamet iti panakipagrik na tayo iti ipapanaw iti mother ni Attorney Carid Grasa ni Nanay Leonie de la Cruz ket nakamansayag iso na ditoy Quezon City sakbay nga iyawid da ti bangkay na ket ijay ti panakaitabon na ijay Rizal Nueva Ecija. So tultuloy tayo nga ikararag dagiti paset ti pampamilya tayo nga dati pimusay ket tultuloy nga liwliwan ni Apo Dios ti ipaay da. Tubakder tayo man kakabsat ket ipaay tayo iti nabara nga panangabrasa tayo kadagiti bisita tayo ket tunggal may sa bayat ti panagkankanta tayo timpuyog dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, kantakin agragsak tayo, ti pamati na naman, kenayanayat, isang kamay sa tung palentay nga tibili na, ayan, tirebeng mo, ti kapadama tao. Ayan, tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Ayan, tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Sang kamay sa ti pamati keninanama. Ayan, tirebeng mo, ti kapadama tao.
Kuya, saglit lang. Kidawin tayo man, iti worship chairperson tayo, ti daduma pa nga padamag. Inaanyayahan po ang lahat ng kabataan, ang ating simbahan, ang ating Ilocano Service para sa darating pong June 7, linggo sa Garcia Hall. Kung ikaw ay kabataan, may talento ka bang gustong ialay kay Lord? Mahilig ka bang sumayaw, umarte, umawit, o magpahayag ng creativity para sa Kanya? Tara na maging bahagi ng Yapak Sentral. Isang ministry kung saan ang bawat galaw, tinig at talento ay ginagamit para sa kalwalhatian ng Diyos. Sa linggo po, June 7, 12:30 ng tanghali sa Garcia Hall po. Lahat po ng nagnanais na mapabilang sa Yapak Sentral at gustong ibahagi ang kanilang talento, ito na po ang pagkakataon. Makikita nyo po sa ating mga screen ang QR code. Scan nyo lang po yan at take the first step and join the Yapak family. Dito po sa Yapak, hindi lang skills ang nade-develop. Puso, pananampalataya at pamilya rin ang nabubuo. Gamitin natin ang ating talento upang mas makilala si Kristo sa bawat entablado ng buhay. Maraming salamat po. Iti epistola tayo, iti dito yung Domingo, kakabsat, pastarakan iti maudi nga kapitulo, iti may kadwa asurat ni San Pablo kadag iti taga Corinto, kapitulo 10 ket mabasa iti may ka 10 ket maysa, hanggang na iti 10 ket 3 nga bersikulo kunana, kamaudyanan na kakabsat, agpakada akon, ikaw gumaan niyo ti agbalin anaan-anay, denggen niyo ti dawat ko, agtutunos kayo ken agbiag kayo asitatal na, ket addanto kada kayo ti Diyos ti ayat ken talna. Agkikinablaaw kayo, babaen iti nainkabsatan nga agek. Pakumustaan da kayo, dagiti amin at tao ti Diyos. Sapay kuma taadda kada kayo amin, ti parabor ni Apo Heso Kristo, ti ayat ti Diyos, ken ti panakikadwa ti Espiritu Santo. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal maysa, ti panakaibasa ti Ebanghelyo manipod ti surat ni Mateo, ti may ka-20 ket 8 nga kapitulo, versikulo 10 ket 6 aging ganat 20 ket kastoy ti mabasa tayo. Napan dagiti 10 ket maysa nga adalan ti bantay ijay Galilea nga imbaga ni Jesus a papananda. Idi makita da ni Jesus nagdaydayaw da kenkuana, numampay nagduadua ti sumagmamano kadakwada. Immasidig ni Jesus ket kinunana, naitid kanyak iti amin apan nakabalin, ijay langit ken ditoy daga. Inkay ngarod kadigiti amin at tao iti amin a lugar. Ket pagbalin ninyo idang nga adalak. Bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Ket isuruyo ida nga agtungpal kadigiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagipin nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, agingga ti panungpalan ti lubong. Diyos ti mang bendisyon, ti tunggal may sa kadatayo, ti panakaibasa, ken panakadingeg, ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Isa sa anaragsak sa uamamabyan, ti sa anaragsak sa uamamabyan. Amen.
kakabsat ken Kristo, maawis kayo met nga dagiti talento nga makipaset iti koro ket silulakat nga agururay dagiti koro tayo tapno kasta ket manaynayunan dagiti miyembro iti koro tayo ditoy Ilocano ditoy Central United Methodist Church. No 100% ti iskoryo ti video okay mabalin kayon kakabsat nga agbalin nga koro kakabsat. Ayan, agawawis ti koro tayo iti daytoy nga ministeryo. Kakabsat ken Kristo agyaman tayo iti daytoy nga kanito nga impay ni nga sangsang kamaysa tayo nga dinggen ti nasantuan sa una nga ipaay ti maysa nga kabsat tayo. Iti daytoy nga maudi nga Domingo iti tawen Komperensya Anual 2025 and 2026. Ket maragsakan kami nga kas maysa nga ministerial team nga naikan manen ti Gundaway, babaen iti obispo tayo, ken iti cabinet tayo, ti distrito tayo, tapno agserbi manen ken apo babaen ti iglesia tayo, ket iti naduma-duma nga kongregasyon tayo. Ket sagana tayo nga rod, iti puso, titunggal maysa kada tayo, babaen ti kabsat tayo nga ni Ate Marites Tabios. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, umuna-unay agyamanak iti apo, iti panangted naman iti Gundaway tapnon mangibingay kadag iti sasao. Kasamot nga agyamanak ini pastor, iti agnanayon nga talik nga ipapaay na kanyak. Minsan pa naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Itangal daw, agtitipon tayo iti selebrasyon, iti Trinidad. Ti anya ti kayat nangasawen kada tayo iti Holy Trinity. Wenno santatlo kadag iti Tagalog. May isa nga espesyal nga aldaw amang awis kada tayo amang panunot ti misteryo ti Dios Ama, Dios Anak, ken Dios Espiritu, ken tinadyosan nga relasyon tayo. Daytoy met ti aldaw amang pasingked manen ti misyon tayo kas pasurot ni Kristo to go and make disciples of all nations. No nasiputan tayo ti mensahe ti kanta dagiti koro kakabsat. Nagpintas launay nga maitutup kaday ti mensahe tayo ti daytoy nga aldaw. Our focus today is on Jesus' final instruction to his disciples before his ascension, found in Matthew 28:16-20 nga binasa ni Pastor kada tayo. Dagito ya bersikulo isot mang pauneg ti kay papanan ti na Christian 1 apa nakaawag tayo tapno maibaon ti lubong nga mangipadamag ti naimbag nga damag ti ebanghelyo. Babaen ti bilig ti Espiritu Santo tapnon agbalin nga adalan wenno disipulo ti amin nga tattao. Let's begin by understanding the settings. The disciples have gathered in Galilee on mountain as Jesus directed. Dagiti dadduma nagdaydayaw da kenkwana. Dagiti dadduma nagduadwada. Kasla iti mapaspasamak iti pagilyan tayo ita, at the majority, at damet minority. Ngem laksid iti dayta nga panagduadwa, inted ni Jesus kadakwada ti bilin amang sukog ti masakbayan ti iglesia ken tunggal mamati. Go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them obey everything I have commanded you. Most parents give their last word to their children. Ket masansan na palagip dayta kadagiti napateg abanag nga aramiden. Saan nanay sao dagiti maudi abalbalikas ni Apo Jesus si Jay Cruz no diket di ijay bantay. Dagiti maudi nga balbalikas ni Jesus ket isu iti Great Commission. Nakita iti amin ni Apo Jesus ngem kas kunakitay nagbibingay dagiti adalan. Mamati ti dadduma,
ken nagduwadwa dagiti dadduma. Iladawan iti bersikulo sa ngapulo ket pito, ti panawen tayo. Adda dagiti sumagmamano a sekta, amang ibagbaga pay laeng asaan at talaga anatay, ken nagungar ti Apo. Adda pay dagiti mangibagbaga at ni Apo Jesus ket saan a Dios a nagpaytao. Adda da amin ti sangwanan ti Apo ngem saan da nagkaykaysa kadagiti papatsyenda. Dadduma ti nagdaydayaw ken kuana, dadduma ket saan. Masansan at relihiyon ket gubwayan ti panagsisina dagiti tattao. Nagduduma ti panagkita iti maymay sa laeng abanag. Nagduduma ti opinyon tayo. Masansan ngagsusupyat ti adu at tao no siya sino ti pudno ken no siya sino ti saan nga pudno. Ti saludsod kasano tayo at amingen daytoy a kasasaad. Tapno a pudno a masurot tayo iti Great Commission. Napateg nga umuna nga ikan tayo iti Dios ti lugar iti biag tayo ken temporaryo nga baybayan tayo dagiti bukod tayo a kapanunutan ken opinyon. Amang pataod iti panagduadwa. Ti sungbat kakabsat masarakan iti bersikulo sa ngapulo ket walo. Gapu tay may amismo ti Apo ket intuloy na tinangilawlawag. Kadagiti banbanag a nagdudumaan. Napateg asursurwen tayo nga ilasin dagiti opinyon tayo. Ken ikkan tayo ti dalan ti kayat nga idanon ni Apo Dios kada tayo. Masansan at imawatan ti sao ti Diyos, gapu ti aduunay, kaya nagduduma ka panunutan. Tapno matungpal tayo daytoy nga bilin ti Apo. Nasken nga umuna abaybayan tayo, dagiti bukod tayo a kapanunutan, may papan iti Apo. Ket mangted tayo iti lugar, ti agpaay, ti kayat ti Diyos, nga ipakaammo kada tayo. Iti bersikulo sa ngapulo ket walo, Jesus makes a bold declaration. All authority in heaven and earth has been given to me. Daytoy sasao ti patalgeden na tinadyosan nga autoridad na, nga isu ti pundasyon para iti misyon, nga italek na ita kadagiti pasurot na. Daytoy timang palagip akas adalan, saan tayo ngagtignay iti bukod tayo kabailan, no diket pabilgen na tayo daytoy nga autoridad ni Kristo. Tapno umno iti panagsurot tayo iti Great Commission. Awaten tayo ti kayat ti Apo nga aramiden tayo, kas individual a Kristiyano, ken kas maysa nga iglesia. At dadadagiti banag nga bilin nga kayat ko nga pakipagsaritaan kada kayo umuna, pagbalinan nyo amin at tao nga adalak. Adu at tao ti mangirugi kadagiti iglesia tapno bumaknang laeng. When no makagunod iti napolitikaan nga influensya. When no dagiti dadduma ket ti panggepda mangibangon ti dakkel nga iglesia, kenadaan iti adu nga miyembro. Ipaganetget daytoy abilin ti aktibo a kinasyasino ti pamati tayo kakabsat. Ti pamati ngagtignay uray pay itiruar dagiti comfort zone tayo, tapno danunen na uray pay dagiti nagbebeddingan ti kultura, puli ken pagpagilian. The term make disciples involve more than mere conversion. It calls us to nurture, teach and walk alongside others as they grow in the faith and obedience to Jesus Christ. Ti sakop ti amin na nasyon dito'y Biblia, ipaganetget na iti sapasap nga awag ti ebanghelyo amang ipalagip kada tayo, nga awan ti saan na kabailan adanunen, ti ayat ti Diyos kabailan na adanunen, uray pa'y ti kasusulineken nga parte ti daga. Further, Jesus instruct his followers to baptize his new believers in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ti bautismo ipasimudaag na
ti siserrek ti komunidad ti pamati, and signifies our identification with the triune God, et datayon dayta. Kasano tayo nga makita wenno mailasin ti kay papanan, ti kamkameng, wenno miyembro paylaeng, ken ti pudpudno a disipulo ni Kristo. Dakkel tinagdumaan ti maysa nga adalan wenno disipulo ken iti miyembro paylaeng. Dagiti disipulo ket tattao nga agserserbi akadwa ti pastor. Dagiti miyembro ket dagiti serserbian ti pastor. Ti miyembro ammuna iti mangted iti pinansya itunig ti iglesia ngem bakasaan nga amin. Idinto nga ti adalan wenno disipulo ket ited na ti sibubukel a biag na ken amin nga daken kuana iti Apo. Ang alagad ay humahayo, ang miyembro ay binibisita. Ti miyembro ket mabalin nga ipateg na ti pastor segun iti adda kanya nangamod. Wenno type na ti pastor. Ngem ti adalan wenno disipulo ayaten na ti Diyos iti amin na puso, panunot ken kararuana. Nusukoy maten tayo daytoy nga paglintegan, masapul nga rod nga pagbalinen tayo amin nga miyembro, nga agbalin nga adalan, wenno disipulo ni Kristo. Daytoy ti gapuna at itulbek ti pudno a panagduruas, ti iglesia ket isu ti ebanghelismo, panang nurture ken panagbalin nga adalan, masapul nga awaten ti tunggal Kristiyano, ti Apo tapno maisalakan. Mairwam akas adalan, ken maibaon nga mangipatungpal ti misyon. At da misyon iti tunggal adalan. Awan iti adalan nga agbuybuya wenno agsipsipot laeng ti unig ti iglesia, ken mangbabalaw no adda makita na abiddot. Denggen tayo iti bagbaga iti Apo. Iti may kadwa nga lintag kuna na mabautisaran. Masapul ang mabautisaran dagitoy, tapno agbalinda apaset ti iglesia, tapno masanay da. Iti may katlo, maisuro da. Isuro ida tapno agbalinda met amanursuro. Imisyon ida tapno masursuro da ti agbalin nga misyonero. Ida ulwan tayo ida tapno dumakkel da nga agbalin damet akas leader ti sabsabali. Ken ti maudi, kunana, agbiag ti pudno nga adalan babaen ti panagtulnog kadagiti bilin ti Apo. Kuna ni John Wesley, adu ti bilin ti Apo, daduma narigat, daduma nalaka, daduma makaayayong aramiden, ngem daduma kasapulan na ti panagsakripisyo. Adu pay laeng at tattao ti agkedked, ngagtulnog kadagiti narigat abilin ti Dios. Kas pagarigan nga saan tayo magustuhan, saan nga magustuhan dagiti daddu mga tattao, iti mangited kadagiti apag kapullo, ken panagayunar. Pilyen dalaeng dagiti nalaka nga ramiden, ngem panunuten tayo kakabsat, nakasagana tayo kadin, ngagserbi kas adalan, wenno disipulo ni Kristo. Kinuna ni Apo, umay kayo, suruten dak, ket pagbalinan kayon to, nga mangalap kadagiti adalak, kadagiti tattao. Finally, Jesus offers a comforting promise, nga masarakan iti Matthew 28 verse 20. Numalagip yu dayjay anniversary verse tayo iti last year kakabsat. And I am surely, I am with you always, to the very end of the age. This assurance affirms His continual presence through the Holy Spirit, amang pabileg ken mangiwanwan kadagiti pasurot na bayat iti panang patungpal na ti misyon na. It reminds us that our efforts are not in vain. Christ is with us through every challenge and victory. Ti misyon nga italik ni Apo Jesus ket nairamot iti na Diyosa na biag ti Trinidad.
Maysa nga awis ang makipaset, tagtultuloy nga aramid iti Diyos, iti panagayat, kapya, tinamanang nga asi, hustisya iti panagbaliw ti lubong. As we reflect on this passage during the Trinity Sunday, awisin na tayo ang mangiladawan dagitoy iti inaldaw ang panagbiag tayo. We are sent out into the world empowered by Christ's authority and presence to make disciples who will in turn and make more disciples continuing the divine word of love and salvation. Arakupen tayo daytoy na Diyosan nga awag, buyuken ti kinapakumbaba, tured ken di agkupas nga pamati, ngagtalek iti kari akanayon nga adda kadatayo ni Kristo, babaen ti bileg ti Espiritu Santo, agingga iti panungpalan ti lubong. To God be all the glory. Amen. Padayawam ti Apo babaen ti panangidatag mo kenkwana, iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket agliplipyas ti arak dagiti burnay mo. Kakabsat idaton tayo dagiti apagkapulo, karkari ken datdaton apagyaman iti altar tayo, kasnamet ti faithful stewardship pledge card, nga idaton iti nakasera akahon iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met nga ngaramat ti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, nga naiparang kadagiti screen tayo. Uy sagot na yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apod no, ket no pagyaman ited mi naragsak puso mi. Amen. Kas adalan mo wapo idaton mi, dagiti bibiyag mi. Agraman dagiti amin nga bendisyon nga inpaay mo, na materyalan ken spiritual o apo. Ket mausar ko kadagiti amin nga aramid, ministeryo ken misyon ti iglesyam o apo. Ket iparukpok mo ti naanay nga bendisyon ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Tapno nagtultuloy damit nga bendisyon kadagiti sabsabali kas anak mo o apo. Dagitoy iti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen.
Kristo ti pundasyon, ti isa tayo. Imay manipod langit, mangsapul ken kuana. Nagparang akas nobya, nasbuti darana. Mabugwan ti danum ke tintimet sa una. Nagaputunggal nasyon, tatao umayda. May sa pamati, ken panakayana. May sa ataraon, ana espirituan. May sa anamnama, ken may sa anagan. Adaw trigat ken banog, pegpegad ken bubad. Amin pagdalanan na ngemisut mga bag. Awaten at bendition ken dakela dayaw. Ragrag sa ken tital na ana ilangitan. Kakabsat, maawis kayo man, dagiti adateg review, kastamet kaligiti mapanmanen di abroad, iti daytoy nga lawas, dagiti kayat da nga pagyamanan, maawis kayo diti sangwanan, tapno idatag tayo, dagiti biyag tayo, ken kastamet, ti panangkid daw tayo, ti panakikada, tarabay, ken bendisyon ni Apo Diyos, kaligiti bibiyag tayo. Sangsang kamaysa tayo nga ron, nga gararag, bendito ken amami nga da sa dilangit. Agyamang kami iti daytoy nga kanito. Ngayon paay mo kas maysa nga gimong, tapno ipaay mi ti kakatuan na panagdayaw ken panagyaman ken ka. O Apo, bigbigin mi nga sikati nakikada kadakam o Apo. Tilasod manen iti maysa nga konferensya nga anwal. Agyamang kami iti nabalegi o Apo. Ket agyamang kami met iti panangidangulo, ti ingingotin mi nga obispo, kastamet kadagiti DSS, ken dagiti pastor, ken diakonesa, nga nagtultuloy kadagiti iglesia, nga nangikumitam kadakwada o Apo, ken kastamet kadagiti naiyakar. Wen Apo, kidawem mi nga bendisyonan na kami, ket sangsang kamaysa kami manen nga agserbiken ka, kas anak mo o Apo, titunggal iglesia, nga nangawagam titunggal maysa kada kami. Agyaman kami met o Apo, kadagiti bibiyag dagiti anak mo, ti panang tarawidwid mo, kadagiti inaldaw, a panagbiag da. Ket adada iti daytoy nga kanito, kadwami man ti uneg ti iglesia, ken kastamet kadagiti adda iti online. Ket ti presensya da, mangipakita ti panagyaman ken panagdayaw da ken ka. Maminsan manen o Apo, nga idatagmi dagiti biag mi. Ket bendisyonan dagiti nagkasangay, kastamet kadagiti nakadanon dagiti anibersaryo dagiti kasar daw Apo. Si kakaditi mangrepet kadagiti pampamilyana kas ti maymaysa nga ayat panagserbi ken ka o Apo dagitoy nga kakabsat mi. Agyamang kami met iti daytoy nga kanito, kadagiti amin nga bisita mi nga nakipaset iti panagdaydayaw mi. Anyaman dagiti rason daw Apo, anyaman dagiti ganwat da, ti kaadada dito'y Manila Apo, agyamang kami, ti presensya da, ti nagbabaitan mi, ti tagtultuloy nga idawat mi o Apo, nga sika ti mang bendisyon kadagiti amin nga aramiden da, ket ipaay mo ti nga si bubuslon o Apo, dagiti amin nga kildaw da. Kastamet kadagiti agrib-review o Apo, ikam kaditi sireb ken laing o Apo. Bayat ti panag-review da, kadagiti panagadal da, kastamet kadagiti kurso nga nalpas da, tapno nan anay,
tinangayabam kanyalo o Apo, kas panangisagsagana da, itinasaysaya at ken nabalegi nga biag nga inkomit mo kadakwada. Kas tamet o Apo, nga ikarkararagmi, dagiti apan manen, ijebalasi o taaw o Apo. Kas kani kabsat, Genesis Alcaide, kan dagiti dadumapay nga adda, iti daytoy nga kanito, bendisyon am ti panagsubli da manen, kadagiti trabaho da, kadagiti sabsabali nga nasyon o Apo. Numampay adda dagiti peggad o Apo, gaputi gubat, kadagiti lugar nga papananda o Apo, bendisyon am. Kas kini Kuya June o Apo, ken kastamet kadagiti na duma-dumapay nga agtrabaho kas maysa nga OFW ni Kapitan Paul ken kastamit kini Eldridge ni Dan ken dagiti dadumapay nga paspaset ti pamilyami wapo nga saan mi man nga nayebkas iti daytoy nga kanito ngem ammom o wapo ket tarigagayam mi iti panang salwad mo kadagiti bibiyag da o Apo. Maminsan manen kadi o Apo, bendisyonan nakam apada-pada kadagiti biyag mi ket ti sirib ti ipaay mo manen ti sangsang kamay sami nga panang sarangit iti biyag iti daytoy nga lawas na tapnos kasta sangsang kamay sa kami nga agdayaw ken kamanen into no maminsan nga Domingo. Agyamang kami met iti lasod ti maysa nga tawen nga komperensya annual sikati nakikaadda iti iglesia mi babaen iti Santo nga Espiritu, panang tarawid-wid mo, kadagiti ministerial team, o Apo, dagiti leaders ti iglesia mi, kan tunggal maysa makipaset iti iglesia mi, manipod kadagiti na duma-duma nga services agyamang kami, ket tulungan na kami, kas maysa nga iglesia, ket no addaman dagiti nagkurangan mi, nga pada-pada o Apo, agtultuloy nga ti ayat, pamakawan o Apo, ti ipaay mo, ti tunggal maysa, tapno kasta, si sagana kami, ket sangsang kamaysa kami, agtultuloy kas adalan mo, tapno kasta agserbi kami, iti padami nga tao, babaen ti iglesia mo, Apo. Adupay dagiti kayat mi nga kidawen, ngem amom dagiti tarigagay, dawat ti tunggal maysa kadagiti anak mo, ket agyamang kami, Apo, iti daytoy nga kanito, ket sangsang kamaysa mi nga kidawen, nga inawat min o Apo, ket impaayumon ti sungbat, dagiti karkararag ti tunggal maysa kada kami. When o Apo, pakawanen na kam, kadagiti amin nga nagkurangan mi, nagbiddutan mi, iti sangwanam, napuutan mi man when no saan pakawanen na kami. Ket kastamit ti aramidim mi, kadagiti nakaaramid, iti saan na nasayhaat kadagiti bibiyag mi mapakawan mi met isuda. Dagito yung arod ti dawat mi itinagan ni Jesus nga manubot ngan Apo mi. Amen. Amen. Ti Diyos adaken kuana makikalaysa saan na baybayan di nanto panawan o Apo ikanakam grasya manawadwad tapno magunod minto tal na dita gloria. Iya makenanakuma ken Espiritu liliwa dayawen na ipangruna ti langit ken ti dagat. Amen. Gapu takas talauna iti panagayat ti Dios ti lubong inted na ti bugbugtong nga anak na tapno siya sino man ang mamati ken kuana saan amatay nudi ket madaan ti biag nga agnanayo. Saan nga imbaon ti anak ti Diyos, ti anak na, dito'y lubong tapno ukumen na tayo, ti lubong, no di ket tapno isalakan na tayo. Tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.